Kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamıyla programımıza başlayacağız. Şu an Kur'an kursumuzdan hafız olarak mezun olan İmam Hatipler arasında bölge birinciliği ve inşallah bir iki ay sonra da Türkiye birinciliği için hazırlanan Hamza Yavaş evladımızı Kur'an-ı Kerim okumak için mikrofonu veriyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Said, sus. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان
ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم الفاتحة. Rabbim tüm evlatlarımızı, tüm öğrencilerimizi dinine, vatanına, milletine hayırlı, anaya, babaya itaatkar kullarından eylesin inşallah. Evet, değerli dostlar, şu an Kur'an kursumuzun yetiştirdiği, çok sevdiğimiz, her zaman desteğini, ilgisini kesmeyen Hacı Arıcı abimizden geçmişle günümüz arasında bir mukayese yapmasını istiyoruz. Kısa ve öz olsun. Selamun Aleyküm. Hakikaten heyecanlıyım. Heyecanıma bağışlayın. Saygıdeğer hocam, çok kıymetli, değerli büyüklerin ve küçüklerin. Belki 10.000 kişiye konuştuğumu biliyorum ama bugün gerçekten zor bir şekilde bu mikrofonu alırken hem Kur'an'ı okuyan bu kardeşimiz bayağı duygulandırdı. Şöyle ki efendim, ben acizane bu kursu, buluş şeklimi arz edersem ne kadar bu kursun önemini anlamış olursunuz. Hepiniz biliyorsunuz da benim için ayrı bir önemi vardır. Şöyle ki, ben İmam Hatip'e kaydolduğum zaman birisi dedi ki, Sümbül Efendi de gerçek anlamda bu kıraatınızı düzeltmek için, Kur'an'ı daha iyi okuyabilmeniz için burada bir hoca efendi var, ondan tahsil almanızı tavsiye ederim dedi. İnanın ki ismini dahi bilmiyorum. İşte bu vesileyle sene 78'de ben burayı buldum. Allah bana nasip etti. Benden ziyade nasip oldu. İşte o gün bugün ben sınıfın en zayıf öğrencilerinden idim. Kur'an okumada. En zayıf öğrencilerinden idim. Çünkü 40 tane arkadaş var, 40'ı da Kur'an kursundan gelmiş. Kimisi hafız, kimisi de hafız gibi güzel okuyor. İşte ben 2. sene gittiğimde onların fevkinde olduğumu Kur'an öğretmenim söyleyince sanki bana bir aşk geldi. Tekrar yine hocamın kapısını çaldım. Hocam da bizim kahrımızı bu şekilde ta ki okulun bitinceye kadar bizi hiçbir zaman bırakmadı. Şimdi ben gerçek anlamda duygulandım. Şöyle ki, büyük zatlardan birisi, yani Salim bin Cad, Kaddesallahu sırrahul aleyh, bu köle olarak düşüyor. Fakat 48 yaşında kölelikten azat edilince hiçbir iş bulamıyor efendim. Nereye gitse işte bunun vasfı köledir deniliyor. En sonunda boynunu büküyor. O günler ben de hatırlıyorum, yani kendi durumumu. Boynunu büküyor, diyor ki ben gideyim, en iyisi diyor Kur'an'ı öğreneyim. Kur'an'ı öğrettikten sonra da başkalarına faydalı olayım. Evet, kendi sözüyle şöyle diyor. Az zaman içerisinde Cenab-ı Hak'tan ben bu ilmi talep ettim. Rabbim bana verdi. Az zaman içerisinde padişahlar dahi ziyaretime geldilerdir. İşte anlatılacak başka bir şey yok aslında. Olay bu. Yine acizane
Rahmetli Sabancı, bu da bir misal olarak her şeyi anlatması açısından, hadis, ayet elbette ki okuyacağız da, onun Özdemir Sabancı rahmetli vefat edince, yani malum haliniz, her sene 10 tane hoca çağırır İstanbul'dan. Acizane ben de kızıyla, Dilek Sabancı'yla tanışan birisiyim. Ona bir nebze hocamızdan almış olduğumuz ilim ve ahlak, terbiye gereği o ailenin ferdinden birisine de Kur'an öğretmek bana nasip oldu. Yani Dilek Sabancı'ya. Şimdi evinde oturuyoruz. Bakın çok iyi bildiğiniz için diyorum. Kiminiz hafız, burada değerli abilerim var, Sayın Hoca gibi tanıdıklarım insanlar, simalar var, hocalarım var. Biraz zorlanıyorum. Tam ben Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim der demez, Sabancı hocam bir dakika. Hemen beni tuttu, kendi oturduğu yere koydu. Öbür hoca efendiler de aldı koltuklara. Türkan Hanım sen de şöyle otur dedi. Kızım Dilek sen böyle. Metini getirdiler. Biliyorsunuz bütün çocukları sakat. Şöyle dedi, hocam sizler buraya layıksınız. Kur'an yüksekte okunur. Ben orada oturmam gerekiyor. Çünkü ben ne kadar zengin olsam da sizin zenginliğinizin zerresi bende yok dedi. Şimdi bundan daha büyük bir olay olabilir mi? İşte bu kurs insanı öyle bir zengin ediyor ki, hani biraz önce misal verdim ya, 40 tane öğrencinin içerisinde belki de şevkim kırılmıştı, aşkım gitmişti, okumayı bırakacaktım. Herkes avuzu besmele çektiğim zaman gülüyordu. Ama ben bu kursla tanışınca 2. sene onların fevkinde oldum. İşte bu kursun önemi böyle. İşte o Sabancı, Allah rahmet eylesin, bizi aldı, efendim oturduğu yere koydu. Biz duamızı yaptıktan sonra dedi ki, gelin sizinle bir ticari iş yapalım. Allah Allah. Ne yapabiliriz yani koskoca dünyaca tanınmış bir iş adamı. Yani şimdi bizimle deveyle, yani serçenin boy göstermesi gibi bir şey değil mi? Evet. Öyle ama öyle değil. Dedi ki, içinizden hanginiz bana dedi ilmini verir. Bütün şu plaketlerimi, servetimi, her şeyi veriyorum dedi. Tabi arkadaşlar ben biraz samimi olduğum için kızından dolayı da dedim ki efendim siz bir ağasınız. Dünyalık malınız sizde kalsın. Zaten ölünce onlar da dünyada kalacak. Bizi ilmimizle baş başa bırak. Biz öyle şeye girişemeyiz. Bizim ilmimize gücün yetmez deyince kalktı, hiç unutmam. Beni güzel bir şekilde sıktı ve öptü. Allah dedi seni yetiştiren hocadan, anadan, babadan, bu ilmi sana ikram edenden razı olsun dedi. Allah öldürersen nur içinde yatırsın dedi. Evet hocam, işte sizlere de o büyük zat böyle dua etti. İşte bu kursun ve bu sıralardaki alınan tahsilin önemi ne Sabancı'nın malıyla ne de dünya malıyla ölçülemez efendim. Asla da ölçülemez. Öyle. Şöyle ki